Forum for Hills Autonomous State Movement pen phongni aphong klembang kachetong amei kepadopon ahut sonni alamthe aputhak ardi doklong pen kachingki chethanpon pusi pherangke amei along ningjepon. Kedamtang Vosik niphai throksi Bhomti Arni Autonomous State Demand Committee asai hem along Article 244A kepapleng serakji aphan pura Forum for Hills Autonomous State Movement asong atum phongni phong klembang chingrum amei kangni ahut chingki chethanpon. Article 244A aputhak State Sorkar, KAAC lapen Forum for Hills Autonomous State Movement chelangpet pen Vosik achiklo kechengsi arui kachingkiji aphan kedamtang penang arni pen chesiklo. Bonta State Sorkar lapen KAAC atum apor kachetonte ajok chingki chingvai longledetlo pusi Forum for Hills Autonomous State Movement pen pherangke athengno lamthe chepaklang. Itum Forum for Hills Autonomous State Movement pini adunthu nelitum executive meeting kangnipon, nelitum la ingdet pen nelitum pini kacheparaipon alamthe nelitum Sir Bahini Joint Convener alanglitum ahin pen le nelitum Karbi Anglong arat aphan papachinipon, alanglitum aphansi apor pilo. No, nelitum kachingvaipon lake sonni alamthe pensi nelitum chingvaiponlo. Nelitum June achiklo first week nelitum Chief Minister of Assam lapen dak Autonomous Council lapen itum Forum ahin pen isi Autonomous State alam kachingvaiponji pu nelitum kacheparaipon alam do. Bonsitame labangso first week of June nelitum talks dojipo abangke nelitum un-edetlo, nelitum a Chief Minister ake Karbi Anglong arat atum Article 244A hangbomlang pu State Sorkar atum ardi nangkepapiji aphan non kevangji Vosik achiklo niphai kep Durmi arni Karbi Anglong arongsopi Diphu along street corner meeting padoponji pusi Forum for Hills Autonomous State Movement atum pen pherangke athengno kaningjepon. আঁচনিৰ পাৰলো, অৰ্থাৎ আজি ইতিমধ্যে আমি Forum for Hills Autonomous State Movement Executive Meeting আমি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। এই সিদ্ধান্তৰ মৰ্মে আমি অহা 10 তাৰিখে ডিফুৰ টাউনৰ মাজ মজিয়াত আমি ষ্ট্ৰীট কৰ্ণাৰ পথ সভা আমি অনুষ্ঠিত কৰিবলৈ লৈছোঁ আৰু সেই সভাত আমি আশা ৰাখিছোঁ বা এপিল কৰিছোঁ যে ডিফু টাউনৰ যিসকল ব্যৱসায়ী বা যিসকল এষ্টাব্লিছমেণ্ট আমাৰ বন্ধুসকলেও যাতে এই সভাত উপস্থিত হয়, তাৰ বাবে অনুৰোধ থাকিল। যিহেতুকে যোৱা 40টা বছৰ বা চাৰিটা দশক জুৰি অট'নমাছ ষ্টেটৰ বাবে কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং তথা ডিমা হাছাও ডিষ্ট্ৰিক্ট সকলো ৰাইজে ইয়াৰ উঠি পৰি লাগিছে, সংগ্ৰামত যুক্ত হৈছে আৰু আহি থকা, যিহেতুকে এতিয়ালৈকে ইমপ্লিমেণ্ট হোৱা নাই, এতিয়ালৈকে ৰূপায়ণ কৰা নাই 244 আৰ্টিকলটো। সেইকাৰণে সেই ৰূপায়ণৰ স্বাৰ্থত আমি সকলোৱে ইয়াত অংশীদাৰ হ'ব লাগিব। সকলো বিজনেছ এষ্টাব্লিছমেণ্ট, সকলো ইয়াত থকা সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ৰাইজে যাতে ইয়াত যুক্ত হয়, তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ কৰে, তাৰ বাবে আহ্বান। Phongni aphong Forum for Hills Autonomous State Movement klembang kachingrum amei along Assam Gana Parishad, Karbi Anglong District ameiphu Daniel Timung chetongdunsi Article 244A aputhak lapen Forum for Hills Autonomous State Movement pen sai amuk keklem kedam rappetji aphan kengkam chejor rappetpo pusi lamthe chepaklangpon. News report, KTV News.